de quoi on en veut donc gracias so isso pedia me que vai a o só só que só vai dar o boto mi só pede o boto que me chuchu com a tua o boto a se vê com a que me lava aí a obena onde o ane segue me le java e ele que me o ele segue o kaká ani akpa obena obemi kwa 0% va 0% abe mi kwa le esse kpo que o goiânia é minha minha tal com minha no obidi bena nunca é milha quase 0% vai numa em viver se garra le minha di e é milha de cuco é milha de bena é minha que não só vai abe magnoia milha de cuco garra bena 0% que me pava que só vai sem bena mim le já guapo pei a meco tá bem mim milha de santo le minha guapo le santi bena bena santo neva não sei nami et à mi de coucou garde na na mia fofo garde au collège du ta ezo cham le mia sio ezo m le mia si ke mi la son plan le jour non et à mi de coucou garde ben na de on ne va au zone na mi ne gamme ne mia non plan gamme ne mia non le couvire et do anti a fi ke cham mi na school le school le didi n ke mi le hia keke bena kuku susu bena be mia sono in school le fun nunca tinha guarda hiã mil hiã bobboro mia toco mia no nem bem nunca om teco para não duti na namig bami na escola voa a tia nem bem nunca passa escola namig bava o para na vida o só namig bami do namig bami jona me do biblioteca fico em a livro lá me do ele esse a mim do mim do é tia va mil dia tia bem não é o é namilo